Chongmari no kitingwi ang koyekta kok nong thani sanai, kwbak tai saliya, tam ganji se gongje sanai rok. Motamuti je sana nangmani sai paibai kha hai se. Gabono akon kok ang tai sanani bwkhak ang tai thangliya hai se. Tamo khe ba, chwng bwskangni je 12 tarik, April ni je 12 tariko chwng tamni bagwi Tipra Mothano chwng vote rwnai. Tamni bagwi chwng kotamnai, tini bubagrani chongjak, ang tini o jaga no bwskang bwchajak, tini ano tangwi norok vote rwnai, abono se swkang ang kisa ma sanai hai se. Tini baksa baksa borok salaio. Chini bubagrano onek kisu kok salaio. Thaisingo saka aboni simi ang manjui ma thangsinai. Tini baksa baksa borok salaio. Chini bubagrani samung rokno tini onek kisu borok confusion wnglaio. Tini ang ma sawai si tini norokni bwskango. Miyao ang jephuru o ayango Duski bwkhak thang tongphuru o lamao bubagrani rwchapmung tamwi jephuru chwng thanglai tonglaio. Ang belai khe kha kaham khai se. Tamoni bagwi hwnkhe chwrairok bubagrani khorang khna kha, hwnkhe no uansukha bini rwchapmungrok. Tipra Mothani je chwng tabuk bubagrano lobsai rwchapmarok. Borok uansukha na bubagra yang twi phaikha na hwnwi. Chwngbo gari line bangmani prai 12-13 ta gari hai bang kha wngkha ba. Chwrairok khachigwi phaikha. Khachigwi phaimani yagulo kwbak phaikha. Borok uansukha na bubagra wngya phano, bubagrani chongjak khoroksa borok yang phaikha. Aboni bagwi borok aswk khe hamjakmung phunukha. Abono nugwi ang nijini mokolni muktwi narwk manliya hai se. Abono kwrwi kwbangma bwrwichwkrok bubagrani photo kwbagwi phailaio. Jaga jaga thangkha hwnkhe bubagrani mungwi tini chwng ah jaga vote sana thangkhe kabo mokolni muktwi narwk kwrwi. Tini abono nugwi nai ang tini belai khe kha kaham hai se. Tini aswk khe tini omo hai je tini ano je sujuk rwkha, obo ekmatro chini bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Manikya bini samung kaham khaimani jagwi tini joto jaga thangwi ah jaga tini bubagrani hamjakmung manwi tongmani abo ekmatro chini bubagrani jagwi tini aboni bagwi ang tini nongthani sana muchung hai se. Tini ang norokno sanai, bwskangni 12 tarik abo ano naisikya. Chini bubagrani je samung, bubagrani je ideology, bubagrani je uansukma kaham, abono uansugwi se bwskangni 12 tarik vote rwnai hai se. Chwng bwskangni 12 tariko obo kaisa chini taklaini je chongmani abo belai khe important, ang jaga jaga ma sao. Jaga jaga ma sao, tamo khe kwbangma bosor romwi, kwbang MDC wngkha, MLA wngkha, montri wngkha, kintu taklaini je chongmani khe bubagra sao srai srai kok. Kebono MDC swnamna bagwi ya, kebono MLA swnamna bagwi ya. Mo je chini o chongmani, ya khe bo je chini bubagrani fight, abo wngkha chini next generation. Chini chwrairokni bongso chwng sunichit khlai tongna bagwi chini o fight hai se. Chini o fight no chwng tabuk haino ereng ereng khe uansukwi wngla khai se. Tini aboni bagwi baksa baksa borok tabukbo lama kwrwi nogo achugwi tongkhu. Ang tini borokno sana muchung hai se. Ebar baksa baksa borok, ali sakaya borok, tini aswk khe chini dophani bagwi hamya sajagwi tongwi yagulobo para para thangwi ne vote bikha khailaio. Bo mwthang bai borok thang, ang tini borok swngna muchung hai se. Tini borok bo mwthang bai thang. Tini chwng ma swng, mane borok chwng swngnani kwlai hai se. Tamoni bagwi hwnkha khe je jaga sai tongo, e rajyoni mukhyamantri, thaichung sakang swkang, manoniya mukhyamantri je Manik Saha ji sai tongo tamo. Norokni je Roman script, Kokborokni je Roman script swinamani abo kunu dino swngliya. Karon tamo abo nini jorani bobisot ang kunu dino kaham khlainani naiya. Abo hwnwi sama logi tongo, abo hai khe sai tongmani jorabo chini kwbangma Tiprasa netarok ah jaga yapha tamlai tonglaio. Thaichung saka. Tini borok bo mwthangwi phainai, tini kami kami phainai, tini chini borok thani vote bikha, vote bikha khaio. Tamo norok khe rwnai da? Abo hai borok logi rwnai? Naki ba chini dophani bagwi aswk khe sacrifice khlaikha, thaichung saka chini bubagra ni kokno je 47 year kai thangkha bo, bo kaijak maya da? Bini rang kwrwi da? Bo joto kisu tongo bini thani o. Bini sikla jibon bo sacrifice khlai rwkha, ang kaijak ya. Tamoni bagwi hwnkhe ani Tiprasa no jotokhon porjonto ang kaisa ya kaisa solution rwmaya se porjonto ang kuno dino omo hai khe mane kaijaknani bagwi uansugwi manglak hwnwi bo tini sai tongo se. Tini aswk khe sacrifice. Wngya khe kubun borok hwnkhe kaijagwi borjagwi rang puisa tongo, bo kaijagwi mankha hwnle. Hai diba na? Kintu bo abo hai khe kaijaknani bagwi abo sob bini bwkhao ba bini uansukma phasu phailiya hai se. Tamoni bagwi hwnkhe chini chwrairokni bobiswtno uansugwi, chini chwrairokni next generation ni thinangno uansugwi bo tini amswk khe sacrifice khlai tongo. Tini chwng omo hai sacrifice khlainai chini leader, chini bubagra chini bwskango tabuk chwngno lead khlai tongo. Twi phangni chwngno twi dului tongo. Tini chwng bono logi rwna klaiya da? Klaiya da chwng logi hai de? Aboni bagwi ang tini norok thani tai kwbang kok sana thani kwbangma kok tongo. Ang tini norokno aboni bagwi sanai, taklaino chongmari wngkha khe chwng thangnai 2021 o chwng 18 jona MDC swnamwi nai chwng ADC haphang khaka. Taklai hwnkhe chwng 28 ni bisingo 25 ta MDC swnamwi nai chwng ADC haphang khanai. Aboni yagulo se je tini bubagrani mokolni mwktwi khiklainai chwng borokno jobab sannai, abo chwng aphuru chwng phunuknai thansani phan tamo Delhi ni theke bubagrani yapha tolao kaya sakha jonto chwng swbai tangwi ma thanglainai je chwng bubagrano chwng kwplai khainani bagwi chwng o jagao na kwchakno na kuphurno na bubarno chwng kebo logi riyawi ekmatro chwng chini bubagrano chwng logi riwi nai chini thansani phan phunuknai abo bwskangni 12 tarik norok jotono aidrop thanglainai ano naisikya chini bubagrano naisigwi Andras Mario norok jotono ang vote rwui nai chini bubagrani imang mukthang khlai thani o norok jotoni phan norok jotoni ashirbad bubagrano rwnani wngthung hwnwi ani kokno kwcharwi nai ani kokno oro mwthakha. Jotono hambai, khulumbai kha, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa dopha daphano phiyokjak thung.